You know say na only this country somebody go take leave for im office. E go still buy okrika go dey sell for Oshodi. This our country. Double your hustle. When Lagos hungry beat you, you no go know the time wey you go use beans dey chop beans. Go buy beans 200 naira, buy moi moi 150, akara 30 naira, put all of them together dey chop. This our country. Where e take tire me. Last week, na see NEPA dey cut light, na police na hold the ladder. 3 weeks ago, I see four policemen dey share one gun. Now they wan take catch thief. Just yesterday, na see two policemen dey sell their gun for iron condemn. At that time, I know say the next level go serious. Next level, the next level no pure. And these ladies, all these beautiful ladies wey I dey see, like this one wey dey like today bread, so see that there, they can form. Ladies, before I enter here now, three girls, I don't know where from they come. English wey no be our own. "Hey, Nkechi, I check you yesterday, you didn't dey." Eh? Na make the Nkechi reply say, "It's a lie, joor, I am in the there." Eh? The idiot wey no concern, na provoke me. Say, "Oh, look at you people, university students. Look at the kind of English that is coming from your mouth." Duh. Eh? And you know say when they wan lie, na dem dey knack their weave on like say e don tey. Like, seriously, we that are in school, we don't talk much, like, we don't talk. One day, children dey play for my compound, na dem match this girl for leg, ha! Na she shout, "Yay!" As I dey come, she change am. Ouch. Na ask am, wetin happen? Na I say, "Ah, how can these children be running up and down? For God's sake, how can you, oops, you and you be running up and down? Can't you waka?" Na the children answer am, "We have waka." Stupid ladies. The one wey vex me, one small girl celebrate birthday on Sunday. I just go meet her, say, "Babe, you're looking big. How old are you?" She no answer me o. After 10 minutes, na she catwalk come. "Hello, do you know how old I am?" I say, "Say what?" He say, "Hello, like, seriously, do you know how old I am?" Na I look am well, I tell am, "I am. Because your problem." Ladies, for me, one thing I like about the music is that Igbo people, cha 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 cha, Igbo, kwenu. Igbo people, dem dey sing music, but na only Igbo man dey always dey carry one intro waka. You no go hear any intro for their mouth. Na only this intro you go hear. DJ, give me Onyoma from my album. Open am. Give am volume. You go hear something like this. Gịnị ka m ga-enye gị? Jesus onye nche ndụ m. One idiot go come from nowhere. Ihe ọma niile o mere mgbe m nọ na ahụhụ. Ọ n'ihe niile o mere, wee m ji nye ya ekele o. Otuto dịrị ya, eze kacha eze elu. See this sweet song. Igbo man no go sing am again. They don use am do intro. Now they go come enter their main song. Na like this their main song dey go. You go understand am. I see you dey sing something like this. Listen now. Onye, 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 onye. If you look well, na only this bros and that bros dey shake body. Igbo man come see say na only two people dey dance for im music. E get wetin im go do, people go join these two people dey dance. Something like this. Igbo man don see say na two people. Seribe, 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 seribe. DJ kill am, DJ kill am, DJ kill am. Madam, wetin be seribe? I dey sing the normal song, you no dance, so seribe, you begin dey, why you dey shake? Country, nothing wey dem no fit change. How many of us know this song? Glory be to the Lord in the highest. See this song. Give am to Edo people. They'll sing am like say somebody just die. Edo man wan sing this song. DJ, give me talent worship. E dey be like burial song. Na like this e dey go. Open am, DJ. Talent worship. You go hear am like this. Glory be o. Glory be o, be o, be o, be o. DJ kill am, DJ kill am. Abi e be like say somebody just die for your village? Now give this same song to Yoruba people. Dem go use am insult all of us wey dey here. E dey be like fight and quarrel. Give me Fuji. Yoruba man wan do this song. E dey be like quarrel. Give me Fuji. You go hear something like this. Ẹ̀gbọ́n, ẹ̀gbọ́n, ẹ̀gbọ́n. You go hear something like this. Glory be, glory be, say Say to the Lord, say to the Lord, say to the Lord, say to the Lord. In the highest, hallelujah. TJ Killer. They must insult you. Now give this same song to Igbo people. Cha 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 cha, Igbo kwenu. Mamanu. Kwezuonu e. Igbo people, dem go first dey test their instrumentalists one by one, like say dem don lost. Dem dey always dey get family problem, na like this dem dey take dey solve am. All the artists, give me highlife, DJ. Na like this e dey go. Open am, DJ. Igbo man no dey rush music. Very calm. He go come call bassist now. Bassist go enter. Ifeanyi on the bass. Ifeanyi go enter. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Igbo man no dey sing. He go call keyboardist Chukwuma on the key. Chukwuma go enter. Pam, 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 pam. Igbo man no dey rush. He dey wait for drummer to roll enter. Drummer now go roll enter. Igbo man no dey rush. He dey wait for saxophonist to introduce the song. Saxophonist now go introduce the song. Listen to saxophonist now. Yeah! As saxophonist enter, the first thing wey you go hear for Igbo man mouth na something like this. Unu ma na Jehova dị ebube. Achọ m ego. Ego ka m na-achọ. The only thing they do, they give you title and they collect money from you. Now they wan go give oga title. Already they see say the song don let am dey spray that woman. Now they wan give am title. You go hear something like this. Chief, Chairman sir, Odozi Obodo one. Ọ ga-adịrị gị mma o, Chukwu gọzie gị. Ego ka m na-achọ. Ew, ew, as the money just enter, you go hear Igbo man version. Ah, oga, e never finish now. Make am two now. Na your title na peacemaker. As e don enter, you go come again. Ah, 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 again. Ah, ah, ah. Now wey the money, ah, oga, okay. Now wey the money don enter, you go hear something like this. Glory be, glory be, glory be to the. Unu ma na Jehova dị ebube. DJ Killer. Igbo man don make money. Nothing wey Igbo man no fit change. Una know this song. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. That fast song wey Igbo man enter this song. He first put all of us for punishment. Give me victory. Give me victory. Give me, no, no be you now. You no fit be victory now. You be Don Vicky. You go first dey hear something like this. Na-efere Jesus aka. Na-efere Jesus aka. Na-efere Jesus aka now. Na one of the punishments be that o. As you dey fere Jesus aka finish, they will give you another punishment. Now, kụrụ Jesus aka. Let's go. One, two, three. Igbo man no dey clap pass three. Na like that. Now, kụrụ Jesus aka. Na the next punishment be that. Now they wan enter their song. You go hear something like this. Listen now. And the days of my life, I praise more. Everything that I have, now you gave to me, Baba. Oh. Lord, I say, for your love, I'm grateful. Oh, oh. Just see your love will plenty. You came to die for me. Oh, one of the backup will come, come, come to Jehovah Rapha, Jehovah Nissi. Oh. I am that I am. My great provider, oh, I searched around, oh, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the mighty man in battle. All the backup go enter. Aye, God has given me victory. All this place no dey vex me. You know where dey vex me? Na when they go come carry that money wey dem spray them, they wan do solo. Igbo man go come carry the money, na like this e go go. Listen to the solo. Come and see what the Lord has done for me. Oh. He has taken away my sorrows and I am free. They'll come go cry for another person wey no concern. Aga m eburu, hallelujah, buru, buru, buru. DJ, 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 kill am. Sit down, man. Sit down. Oh. I just love the Igbo people, but Isoko people, Isoko people dey here, Isoko wado, Urhobo wado, Isoko man, e no get wetin dem no get intro for. Once they don take their igbo and ogogoro, they no dey think well again. This guy dey take praise worship for church. He don take igbo, he don take ogogoro, he come enter stage. Na him wan lead praise worship, na him hala. The last song wey he hear for club na Ongbalarare, Ondularare. As surprise, the intro enter church. We hear something like this. Ongbalara menayo, Ondulara menayo, Eheze golara menayo. Ta ló fa wèrè lọ́yọ̀ o? Na him hala, this is a Niger Delta song.